Фатӏимэт, Къумыкъумэ сарипхъу, Сирием сыщыщ, къэсабэу Хьумс зыфиӏорэм чылэу епхыгъэмэ ащыщ, чылэр адыгэджэрэ Къунчыкъохьабл раӏорэр, арапджэрэ Айн Нысыр ицӏэр. Коим дэсыр зэкӏэ адыгэ, шапсыгъи тиӏ, къэбэртаий тиӏ, бжъэдыгъуи тиӏ, Ау шъэм щыщэ тӏокӏиплӏырэ тфырэр зэкӏэ бжъэдыгъуджэрэ тэгущыӏэ. Сыда пай пӏомэ дэсым нахьыбэр бжъэдыгъушъ, бжъэдыгъубзэр нахьыбэу къатекӏо. Юсыфи тэщ фэдэу кӏаеу бжъэдыгъу тшӏыгъэ. Сыда пай пӏомэ янэ тичылэ щыщ, тикои щыщ, Чылгъащтымэ япхъу. Сыдигъуа зысшӏагъэр Юсыф адыгэджэрэ къэсӏон хъумэ илъэс 270-рэм илъэсым тызэрэшӏагъэ хъугъэ, тинасып зэхэлъы хъугъэ. Шапсыгъэмрэ абдзахэмрэ бжъэдыгъумрэ янасып зэхэлъы хъугъэ. Арба, Юсыф? Арыщтын. Арыщтын. Кӏэрэп. Укъысэжьытыгъэти ары. Абдзэхабзэкӏэ къэскӏумэ ежьым нахь тэрэзу мэхъу. Сэ си цӏэр Юсыф, Псыбланэмэ сащыщ. Кӏо сенэ Сирием сыщыщэу загъорэ адэ тенэшхэр зэдгъэлъэгъун тэкӏозэ тыкӏотыгъ. Япэ дэдэу сызэкӏом илъэс 203-рэм сыкӏогъагъ. Мыр да еджэтыгъ ятфэнэрэ классым хэсэу, классым хэсэу еджэтыгъ. Кӏо дэжь сыщыӏэра сыдым регъэщыӏэ тежьдымытӏ. Кӏо яни Тхьэм рахьмэт къырет лъащыӏэжьэп на. Ары сэры шыпхъум дымэ аде къэкӏуагъэу Юсыф сэры зырелъагъом некӏо ыӏуагъ, сикӏалэ уезгъэщыӏэн ыӏуагъ, шъузэрэщыӏэн шъузэрымыстын ыӏуи ышнахьыжъы пае. Ядэжь сищэи зэрегъэщыӏэ мыр тисэу янэрэ сэры тисэу къихьагъ. Къихьэ. Хьа, зи хэлъэп бай. Цӏыкӏугъэ. Къихьае окулым къэкӏыжьыгъ, я мэдрэсэм къэкӏыжьыгъ, мэдрэсэм тыкӏомэ еджапӏэм къэкӏыжьыгъэу. Къихьае сызэрэлъагъом щтэ ишӏагъэп зыщыщыри ымышӏэу зыгуахьэкӏэ горэ зэрисыр къызэтеуцуагъэ хъугъэ. Яни еупчӏыгъ, сыд пае сы узфаер сипшъашъэ сышкэт ыӏуи ихъущтыжьыгъ. Джар къысщыгъупшэжьырэп. Ай ай къыужым кӏо мыстым сыкӏуагъ 200 200 ары пшӏыкӏуим сыкӏуагъэти зэкӏом машаллахьэ еджагъэу кӏэлэегъаджэу ормэ сэрмэ ыӏоу зыкъырихэу дэтыгъ. Сэ слъэгъуагъэр шъхьафы слъэгъужьырэ шъхьафы сӏуи ай фэдэу кӏо. Я сенэ дэхэми ягъунэгъугъ ар сенэ шым дэхэми ягъунэгъоу щытыгъэх. Зэф тӏэкӏуи зэфщытыхэм фэдэу щытыгъ. Сэ джащ зэрэщыӏагъэ хъугъэ, джащ мыстыгъуи Тхьэм тинасып зэфихьыгъ. Кӏэрэп, ежь игуапэ хъугъа мыхъугъа сэри ари кӏэжьырэп. Ащ уеупчӏыжьымэ зыгорэ къекӏожьын. Илъэс 123 горэ хъугъэ унагъо зытшӏагъэр. Пшъэшъищ щытиӏ, янахьыжъыр илъэс щэкӏ иныбжь. Мыр мы пшъэшъэжъые щысыр Дэнэфыр ары, гурытыр ары. Ай нахьыкӏэ цӏыкӏор илъэс 120-рэм ит. Щыми моджэди Майкъуапэ университетыр къыщаухыгъ. Щыри мэлажьэ. Нахьыжъ дэдэр Дубай университетым урысыбзэрэ арапыбзэрэ регъаджэхэ дэс. Мыри университетыр къиухыгъэм фэшъуашэу тэ билажьапэрэп, ау мыри дэхэ цӏыкӏоу мэлажьэ, адрэри мэлажьэх. Шыкур, Тхьэм къытфишӏагъэмкӏэрэ шыкур сэӏо. Сэри Псыбланмэ сащыщ къэтӏуагъэба ари. Ары. Псыбланмэ тащыщ тыкъыздэкӏуагъэм зыкӏи хэдгъуатэрэп, кӏэрэп. Ары. Щыӏэн фае аӏуагъэмэ бащэ дэдэу ижъытфэрэп, ары слъэгъугъэп. Кӏэрэп. Тхьэм тинасып къехьытэу кӏэрэп. Тызэрэабдзахэу зытэшӏэжьы. Зыгорэкӏэ мыкӏэ. Къэбэртаемэ яхэсэу Къэбэртае къикӏытми тшӏэрэп, Шапсыгъэ къикӏытми тшӏэрэп. Сыдми адыгэба? Сыдми адыгэх кӏо, сыд къикӏыхэми тызэрэгъотыхэмэ нахь тэрэзэу хъутэмэ. Ащыгъум зы анекдот щыӏэба Райхьанымкӏэ мо о ныбжьым анекдот щыӏэмэ къаӏоба? Цӏыкӏу-цӏыкӏу анекдот Сыд? рассказым фэдэу мощ. والله хикае къэсӏоныр егъашӏэм хикае кӏэрэп, а фэдэу хикае къэсӏотэнэу ба. Кӏо чылэмкӏэ тэ тихэ чылэхэкӏэ Рихьаниер орэхъу. Ени щыхьэрыр якӏоу зати коищы мэхъу, адрэри щагушъхьэ благъэ. А щыр ары дэсытыгъэхэр. Ебэкӏырэ абзэхагъ. Пэмыжьыщ лъэпкъэу къытхэсхэри абзахкӏэ кӏотыгъэхэ нахь ялъэпкъкӏэ къикӏытыгъэхэп. Макӏэ хъутыгъэх яхэсхэр, Шапсыгъуи, Бжъэдыгъуи, Бжъэдыгъу унагъо. Фуад дэхэр ошӏэмэ, Фуад Өзден, ахэр бжъэдыгъух. Бжъэдыгъу унагъох ахэр. Кӏо шапсыгъухэри дэсых. Тикойкӏэ афэд, кӏо зэхэтыдзэу щытыгъэп афэдэу абзах шапсыгъу кӏо макӏэ дэсыгъэхэти къахэщытыгъэхэп. Зэкӏэ абзахкӏэ кӏотыгъэх. Ары хъурэр. Тӏуа тичылэ нахь мыхэмэ ячылэ къыпшӏыгъум ичылэ Рихьанер ары. Сарай. Ары. Сараир ракӏотыгъ. Зыфакӏотыгъэри кӏэрэп а сараир, кӏо Рихьанеу мызы дэщы сараеу адыгэхэмэ якӏотыгъ. Бэчэжьэп ар. Сэри сараим сыщыщ. Бэчэжьэп ар сэри. Бэчэжьэ. Ха. Тар хэт бэчэ. Ар Тхьэм рахьмэт къырэт уетэ къихыгъэмэ ащыщ ар. Уетэрэ Ешаррэ Яхьемрэ ягущыӏэх ахэр дэгэкӏаеу сэмэркъэу зэдащытыгъ. Абзахэ закӏэу тэшӏэх нахь зи зэхэдз щыӏагъэп афэдиз дэдэ. Тэ тичылэкӏэ адыгабзэр нахьыбэрэ рыгущыӏэтыгъэх. Мыхэмэ ячылэкӏэ тыркубзэр нахь къытекӏотыгъ. Мыдрэ Щагужъхьаблэ зыфатӏорэ Хьарарыр тыкӏотыгъ. Ахэмэ арапыр яхъоигъэти арапыбзэр нахьыбэ. Ыджы мы чылищыр зэкӏубгъэкӏэны зыхъукӏэ тӏэкӏу къины мэхъу. Джэгу зыхъукӏэ зэкӏокӏэх. Пэмыжькӏэ узэкӏо кафе горэм уӏесэу, мыдрэм уӏесэу зыгорэ мысты хъумэ, узэхэӏыстэмэ, Рихьанихэр зыбгъукӏэ мэхъу, мыдрэхэри Щагужъхьаблэхэр зыбгъукӏэ мэхъу. Тичылэхэр ар бзэр ары. Модрэмэ арапыбзэр яшӏэ, арапыбзэкӏэ зэдэгущыӏэх. Мыхэмэ тыркубзэ щыхъукӏэ зэдэгущыӏэх, тыркубзэкӏэ тэ адыгабзэ щыхъукӏэ тыгущыӏэтыгъэп. Тызэхэхьэ, итӏо тэр-тэрэу тызэхэкӏыжьы. Тызэрымышӏэу. Тшӏэу арэп а. Тызэрэгъэгущыӏэ тшӏошъу бэтэу хэтрэ шъхьаф шъхьаф теплъымэ модрэхэр шъхьафыгъо, мыдрэхэр шъхьафыгъо, етӏуа тызэрэгъэкуогум, тызэрэгъэхъуанэгом, тызэрэугъоижьы, етӏуа тызэхэкӏыжьыщтыгъ. Бзэр зэрэямышӏэрэр ары, кӏо джары. Бгъуитӏуми бзэр яшӏэтыгъэп. Мыхэми арапыбзэ бащэ яшӏэтыгъэп. Модрэхэми ятыркубзэ афэдизэу тэрэз зэдагъэп. Ай пае кӏо угущыӏэ зыхъукӏэ зэхэкӏытыгъ зэщымыстхэр. Дэгъу, Исхьакъ, тхьауегъэпсэу. Опсэужь.